Sabihin ko sa'yo, di magaga. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radyo Natin. Your Tender Radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your Tender Radio. Your Tender Radio. Radyo Natin. Your Tender Radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your Tender Radio. Your Tender Radio. Radyo Natin. MBC. Manila Broadcasting Company. The country's friendly station. Radyo Natin. The country's friendly station. Radyo Natin. And the KBP Golden Dove Award for the best FM radio station provincial goes to Radyo Natin Network, Manila Broadcasting Company. Sa ngalan po ng Manila Broadcasting Company, ang aming chairman, Mr. Fred J. Elizalde, ang aming presidente, Mr. Jun Nicdao, taos-pusong pasasalamat ang aming ipinapaabot sa KBP. Salamat po sa papuri, salamat sa karangalan, at salamat sa inspirasyon. Yung award po na ito, inaalay po namin una sa lahat sa ating Panginoon. Pangalawa, sa lahat po ng mga announcers, mga DJs po natin, mga technician, mga radio partners at mga station managers, lalong-lalo na po sa mahigit 12 million listeners po ng ating istasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao at nasa labas din po ng ating bansa. Maraming salamat po. One radio network powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities. Giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radyo Natin. Your Tender Radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your Tender Radio. Your Tender Radio. Radyo Natin. Your Tender Radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your Tender Radio. Your Tender Radio. Radyo Natin. MBC. Manila Broadcasting Company. The country's friendly station. Radyo Natin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسول الله الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lukes pagali nami kanu ingala nu DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City of Manila Broadcasting Company Media Group. So, station tanu na member sekanin na Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas or KBP. Dalem a ya lun bamarihala ataw ka pedtuldun na su Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated ataw ka KITFI. Oras tanu sa kawang-kawangan na 7 ka minutos i nilampas tanu sa ika-3 sa malulem. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, nia tanu den menem kanu isa kanu manga bangkatan nu programa tanu, su Pakat sa Radyo Natin. Makineg tanu su nia ba program, uman den alas 3, taman den sa alas 4 sa malulem, uman gay na Akad, insha Allah. Nia ba su ali ataw ka suldug a tagapranaw, si Roger Pay Mangulamas, sa pakanggumutan kanu nia ba programa, insha Allah. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, saguna ba nia na dalem a madsakaw-sakawan tanu su ika-18 kanu ulan-ulan nu Ramadan, 1447. Enggu saguna ba nia na sia tanu bun mamun a kadimpawa kanu ika-8 kanu ulan-ulan na March, lagu na 2026, March 8, 2026. Babu kangudan, babu, bapa kangudan, su sekanu sia ba makikineg through our Facebook page bagilay, mana su DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City, with, of course, su radio station tanu na paka-tune in tanu sa 95.9 Radyo Natin FM, KITFI, Cotabato City. Makineg kami nu sama, insha Allah Ta'ala, sa dalem u sakauras, sa nia ba kutika 3 to 4 o'clock in the afternoon, insha Allah. Kagina ka maitu na salamen tanu su langun nu manga lukes tanu sia a banuliman a bakikineg kanu nia ba programa tanu, magidsan i mawatan, masiken, manga inged, na salam salkanu. Su Cotabato City, dalem na pamarihalan nu 37 ka barangay, salam, salam. Maitu bun mambu su inged tanu sia sa Maguindanao del Norte with 12 municipalities, enggu su inged tanu sa Maguindanao del Sur, we have 24 municipalities. And sia sa special geographic area, na total of eight municipalities i nia ba mambu pagingedan, soon, aden antu na mumbal den a Moro Province, insha Allah. And of course, manga galantayan ataw ka gaidtugan nu manga suara tanu, manga probinsia, mana Sultan Kudarat Province, salam salkanu san, sia sa North Cotabato Province, sia sa Lanao del Sur, particularly na nia sa Balabagan na nia, aden manga area san, munisipyu san, matanug i station tanu, sia sa Pagadian City, and of course, su manga kaped pan a manga probinsia, gakineg ian su programa tanu kanu nia ba station. Kagina ka maitu, babu, bapa kangudan, su Pakat, na nia ba su programa tanu, patadem, patuntay, pasabut nu kangudan kanu timpu, Pakat sia sa Radyo Natin. Babu, bapa kangudan, sabap sa kanu manga atulan ataw ka gambetad u pagingedan tanu, na dalem sa maya, makanggay tanu sa manga issues of the week, tig nilan. Kagina pantag sa maya sa ganggula gambetad u inged, aside sa other country nia a ga-encounter tanu, i masu malu tig a basa, bagilot bun i ganggula with Islamic Republic of Iran, nia nin mana na isa nia pagingedan, nakapatindeg sa maratabat na Muslim, Islam, against the United States of America, ya nin mana USA, with Israel, ha? So, State of Israel. Sabap sa masu kuana na ganggula gambetad, na malu mayaw sa maya. And in fact, marakel i namakabagu sa maya, makineg tanu sa kanu nia ba programa tanu, in connection with that incident. Marami ho ang maibigay ko ho na impormasyon patungkol nga ho dito ho sa nagaganap na kaguluhan, ha, sa labas ng ating bansa, na kung saan ay apektado ho talaga ang mga petrolyo ngayon, na kung ating pagbabasihan ay may mga order na ho ang ating presidente ng Republika ng Pilipinas patungkol nga ho dito sa naturang pangyayari. Kaya't abangan ho natin at atin hong babalangkasin ang mga impormasyon na ito para maibigay ho sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig dito ho sa Pakat sa Radyo Natin, sa DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. Babu bapa, 15 ka minutos i nalampas tanu sa ika-3 sa malulem, dakel i mga text salkitanu, through their participation. Na samaya na ilain tanu, ya tanu bu samaya number a gapakay a ped-text-an, through the issue, gapakay a ped-text kanu, ka aren antu na amaymay na manggay tanu sa mga prizes atawa ka premyo, aren sia mga hijab, aren sia mga mukena, aren sia mga sagyada, and then wall clock, and then aren pan masu sa walo radyo, na amaymay na kapupus u programa tanu na aren a question and answer tanu, entain i maka-answer na kanggian tanu sa mga premyo tanu a nia na mga sama sia. Ka su kaped menem na aren antu na makanggay tanu sa mga pakanasisita nia. Sagyada, mukena, tendung, and then wall clock, radio. Aren pan sia mga, aren sia Quran, apia lima timan o nem timan a Quran, insha Allah. Kagina ka maitu na amaymay na ilain tanu, ka-motion tanu on air, and then entain i maka-answer sa kanu nia ba mga issues of the week tanu nia na gapakay a makua nu su premyo nu. Sa kanu nia ba station tanu, sia sa Zone 7, PC Hill, Zone 7, Rosary Heights 1, Cotabato City. Compound nia na Hot FM atawa ka Radyo Natin, insha Allah. And our official muna number, gagalusan guna ka-text-an nu atawa ka katawagan nu upama, through, kuana, cellphone number, 0906 650 2967. Cellphone number 0906 650 2967, insha Allah. Babu bapa kangudan, sabap sa kanu mga atulan, sa maitu na isa sa kanu mga pagiwan tanu pembitiala, na aside sa liu na inged a nia, na aren kasi memorandum, I mean, order from the President of the Republic of the Philippines, isa nia a inipaliu nin order na in connection with the 4-day work week sa katanggapan nu ng mga gobyerno. Na ya nin mana su mga gemagalebek sa gobyerno, na aren a nia masu kuana na kapaliu, ipapatupad ho this coming Monday, March 9, tomorrow, amag. Na kung saan ay atin pong babasahin, 4-day work week sa tanggapan ng gobyerno, ipatutupad simula Lunes, March 9, 2026. Magpapatupad ng pansamantalang 4 na araw na work week sa mga tanggapan ng pamahalaan simula Marso 9, ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, layunin ng hakbang na makatipid sa konsumo ng kuryente at gasolina sa gitna ng patuloy na nagtaas na presyo ng produktong petrolyo na dulot ng tensyon nga sa naturang bansa sa Middle East. Nilinaw ni Marcos na hindi kabilang sa 4 na araw na work week ang mga ahensyang nagbibigay ng emergency at frontline services tulad ng pulis, bumbero at iba pang tanggapan ng direktang nagsisilbi sa publiko. Inatasan din ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magpatupad ng energy saving measures at bawasan ng 10 hanggang 20% ang konsumo ng kuryente at gastusin sa fuel. Pansamantala rin umanong ipinagbabawal ang mga hindi mahalagang biyahe, aktibidad ng pamahalaan tulad ng study tour, team building activities at mga meeting na maaari namang isagawa online. Nia nin mana na pamakabagilay nengka nagapakay den sa maya, masuk kuana na su mga agencies tanu, line agencies sa gobyerno na meron hong direktiba, order ang Malacañang, sa pangunguna po ng Presidente ng Republika ng Pilipinas na bukas a mag na pag-start su 4-day work week sa tanggapan ng gobyerno. Nia nin mana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kagina sa maitu upama ka ilain ta na namba i 4-day work week anan, ha? Ka su Friday na aden antu na ma-exempted according sa kanu kapagkailay tanu lun, ha? May kabilangan tanu sa maygay a nia 5 days work. Na kagina ka maitu na madakel pan a nia inipatinggulya nin, mga papata-patadem sa su gobyerno na magpapatupad ng energy saving measure. Nia nin mana na 10 enggu taman sa 20 ka porsyento a konsumo sa kuryente na kabawasan, ha. Kabawasan kun i mas kuana kapenggugul atawa ka kapenggamit sa kanu kuryente tanu. Pansamantala rin umanong ipinagbawal, enggu ipinagbawal bun i kapembiyahe a nia sa da bun gaid mga mas kuana gakua lun a guna-guna, mahalagang biyahe. Mana su study tour, su team building activities, enggu su mga meeting na gapakay kun bun penggalebeken through online. Nia nin mana Zoom meeting, ha. Kena aden a maya lu tanu ma-meeting sa Davao, ha. Aden antu na Acacia, ha, migkang 5-star hotel. Nia, existing pan i Marco Polo. Aden antu na su Apo View. Su Waterfront, mga Grand Regal, mga mapia nia ba mga hotel sa Davao City. Di ta katawan ka bagangayan na milyon i gagastu lun, benal den a. Kagina ka maitu, babu bapa kanggudaan, na su nia ba mga papata a ebpun sa presidente na Pilipinas na ma-aware tanu sia, kagina kundus patus i nia. From Luzon, Visayas, and Mindanao, na affected kanu nia order nu presidente, kagina sekitanu na mas kuana na sakup ilan. Sakup ilan. Ganggula nia sa liu na inged na malu tig a basa makapangalimbuat sa bumbul. Di tanu bu gaid gagedam, sa ukit a aden antu na pakadalusa i mga balita, kagina aden antu na gafirtel, tig a basa. Ipebirtel pan i nan, ha? I gatamanan anan sa liu na inged, nia nin mana tig a basa na bagalawan pan i nan, bagu makauma salkitanu. Upama ka aden mga issue, sawat i karakel nin, na aden antu ya pakauma salkitanu, dua timan, telu timan, kagina di gaid ped. Ka aden pan antu tig a basa sa lalan nilan pan. Na nia ba na mga tiag ka i nia kanu inged tanu, especially na mga ali tanu nia, atawa ka mga kaka tanu nia a mga nag-abroad, sabap sa dagam galebekan nilan sa inged tanu nia. Katanan-tanan den, pakakuana silan, pakadedsa. Ga-last priority silan. Bali, option nilan na kapag-abroad. Mas kuana tig a basa lu nilan gakua i uyag-uyag nilan ka da gakuan sa uyag-uyag sa inged a nia, katanan-tanan den mas kuana na pakakias silan. Langun na makapasad a nia a mga wata sa kinapangagi, na di nilan den katawan, du nilan bangilen i kinabukasan nilan tig a Tagalog, sa kapenggalebek nilan atawa ka kaludep nilan kanu mga galebekan nilan ka gaitsepuera silan. Maybe disqualified according to qualification standard. Nia ba qualification standard ba nia ka gagaga tanu bu, Sekitanu maging da manga leader tanu nia sa BARMM a nia, na malu nu edsima-sima. Ka Civil Service Commission a nia, na gasabutan tanu bun i aren a masukuanan na ipapedtindeg tanu a civil services sa inged tanu a nia. Although attached tanu sa national, uway, a qualification standard anan, upama ka piru bu i di nilan kapegkasampay kanu namba, na ndukun untuli nu sa lugu enggu umul na mujahidin sa kinakua sa BARMM a nia para makapas bu sa qualification standard anan. Sabap sa nia ba a ganggula, na umayka kadarengg-dareng nia nu manga ali tanu enggu su manga lukes tanu, na tagaken nilan su pamilia, ka idedsan nilan i masukuanan na kapaguyag sa lu nian makua sa liu na inged. Nia ba gatamanan a nia. Panun den i manggula. And part of the responsibility na manga leader a nia na kamonitor kanu kanilan a inged. Iganan sa barangay, pila kataw i abroad lun ka san sa barangay anan. Aren antu na lu silan nakagaleben sa gabumban anan, gasut a bumba anan. Pila kataw. Sia sa munisipyu, na pila ka barangay i aren antu na karakel a manga nag-abroad san, OFW, aren antu na affected sa kanu nia ba a nanggula na tabana. I-monitor nengka seka bun a mayor, seka a kapitan. Ka part of your responsibility. Even the governor. Sia sa manga munisipyu ka maka-report i karakel a manga namag-abroad a nia. The governor itself, kailangan na mamonitor nin. And then, as a whole na su region, BARMM, na aren antu na katawan nilan i situation a ganggula a nia. Aren antu na sia tanu bu gakineg i manga report sa maya, kuan a nia, nia sa internet na, sa social media. Maya sa maya na aren a nia nawapat. Taga endaw, maya taga Bangsamoro. Na masu makapangalimbuat sa bumbu lu gakineg a manga lukes i taga Bangsamoro a nawafat sa nakalagid sa bumba a nia. Di nia gapamagayan sa liu na inged. Na nia ba na sabap bu sa kabaguyag, ka da gakuyan nilan sa uyag-uyag kanu inged. Da gakuyan nilan. Ka ikaisa na disqualified silan sa qualification standard. Ikadua na di silan pakagaga sa bakar. Ka bakar a nia na migabagel-bagel, malgen beleseben. Tabia bu ka aren inan bakar, di tanu ren inan, maya matatig si Roger pa i anan. Aren bakar, paginugut kanu ren. Ikatelu, na ukit a nia pidtalu a nia, family corporation. U da ka ma-include sa family corporation, na di ka bun talaga makaludep. Labi pan u kontra partidu ka. Na da gadedsan nu manga ali tanu. Da gatalaguyan nilan. U kena silan sales lady, waiter, na call center a nia sa Davao, na da den last option nia tabia mag-abroad silan. Nia ba i ikaisa a papata gagal, mas kuan a tig a basa na pakagagal sa ngiawa, pakapangalimbuat sa bumbul. Na gemedam i manga leader tanu a nia sa nia ba a gatamanan. Nduken ka aren antu na pakadedsan nami ka begramu manga leader kanu. Every month a pedsuelduan kanu. Sekanu pan i pedtuldu sa kanu manga kulta a pakauma sa kanu manga barangay nu, sa kanu munisipyu nu, sa kanu probinsia nu. Na labi pan i region BARMM a nia ka kena matag IRA i pakauma kanilan. Ka ya pakauma kanilan na figure a billion, ini-account a ibenggay na Department of Budget and Management. Nia ba total a 2026 a nia budget a 114 billion pesos i pakanggay sa BARMM. 114 billion, kena million na ka billion. Aren antu na paidu-paidu na kaumbalan sa programa i manga ali tanu a nia, manga suled tanu a nia, manga kaka lukes tanu a nia, nabag-abroad, ka aren pan manga matua san, maputi ren i buk nin. Sa aren antu na makapuli ren silan sa inged tanu. Pangilayan silan sa kanggalbekan nilan. Aren manga kumpanya sia gapakay pedtindeg tanu. Na mapatindeg sa kumpanya. Aren antu na apia nia bu maala, maya uman i isa ka munisipyu na kayan tanu sa manga 20 kataw gemagalbek. Na maya pila kataw i da galbek nin sa munisipyu. Na maya 10 kataw. Na maya kuan, maya su nag-abroad a 10 kataw, yamung san. Na u umaysa ka munisipyu kakuyan sa gemagalbek, aren antu na ya nilan madsukay na pira bu i pagaltan nin mambu lu sa liu na inged. Ka nia bun mapulu i lu sa liu na inged, uway, nia nin kapia nia, na apia sia ka pakadsukaya sa kena ren menem i kasela nin, na gadtagaperan ka su pamilia nengka. Nia bun gula na manga wata ba nia, enggu manga lukes ba nia, na ya nian bun enggengenan kemua i paidu antu a madsukay nilan, kumin sa makaliu silan sa inged a nia sa di nilan den mailay su manga lukes nilan, su pamilia nilan, sa di katawan ngin i gatamanan sa pila lagun a contract. Ka aren antu na 2 lagun a contract, 3 lagun, 5 lagun. Taman sa amayka di ren a benal, aren pan a nangga-10 lagun a di ren pakapamagilaya. Na katuka-tuka midtawag ka sa maitu bai, na di ka pegkuan i ginawa nengka, ka nawapat den si ina nengka, nawapat den si ama nengka, nawapat den su suled nengka. Ngin i manggula nu wata a nag-abroad, kauliang bu. Ka da katawan nin ngin i nggulan nin. Na di ren menem makauli kagina naka-contract. Ya tabia na mapia i amo nin sa amay uli ka. Nia ba na isa i nia ba papata a makakagel sa gatamanan nu inged, aren antu na di gasipatan gu gageram a manga leader tanu a nia. Insha Allahu Taala. Na nia ba pedtimbaka. Di tu katawan entain i gadudsukan a manga bomba san sa liu na inged anan. Ya tanu bu sa maya makamana-mana ganggula na pangapatan nu entain i minatay. Bali, inidiken sa cone ka alun tanu bu sa airport. Allahu Akbar. Babu Bapa kangudan, it's 30 minutes after the hour of 3 o'clock in the afternoon, 30 ka minuto sa maya nilampas tanu sa ika-3 sa malulem. Kagina ka maitu na nia ba manga patadem, pasabut, patuntay na address nia sa kanu manga leader tanu, kagina malgen patuntayan i gatamanan nia na maginged, insha Allah Ta'ala. And for that na aden sia manga issue tanu a ibagamung tanu, in fact, isa sa kanu manga issue tanu na Cotabato City a nia sa maya na malu tanu natiaga kanu manga paganay sa kinatiaga, napia ginawa tanu. Nia pidtalu a kinapia na ginawa na one of the masukuan na ordinance formulated by the Sangguniang Panlungsod, of course, authored by Attorney Anwar Malang, na nia ba su gakineg u antu, masukuan na kabagutanga. Maya makautang ka, waya da interest nin. Ya nin mana kena sekanin 5-6. Kagina meka 5-6 na makautang ka, na aren interest nin. Na because part of the platform of government, of the city government of Cotabato, i nia ba inilalakaw nilan sa kabangampanya nilan. Na with, of course, the initiative of Attorney Anwar Malang, the city councilor, and part of the masukuan na platform na seconded, tig a basa, nu city mayor tanu, si Muhammad Ali Bruce Matabalao. Na ya nin mana na inayunan nu mayor tanu i su nia ba kuan. In fact, ya nin pala sa nakaayun su nia ba maginged, babu bapa, na naumbalan sekanin sa ordinance. Ya nin mana na effective immediately, na gapakay gapunduan, ka endu den makalantada enggu makalalakaw i programa nia, utang without interest. Ya nin mana na loan or credit without interest. Sabap santu na kanu nia pu sa nia March 6, nia mana kanu Gyamat, di aku galipat, na aren nakaliu a bitiala Kamis, kanu nia ba a week, Isnin, 2, 3, 4, 5, 6, aren nakaliu, through the presentation of the City Budget Office, of course, the officer, na aren nia masukuan na balita sa lekitanu, Sangguniang Panlungsod kinwestiyon ang iniulat na City Budget Officer ng pag-unfund sa ilang mga proyekto at programa sa lungsod dahil sa pagbawas ng DBM sa National Tax, NTA, ng lungsod. Alkalde tinulungang magpaliwanag ang City Budget Office. Na batian tanu in Tagalog na para katuntayan tanu, karna tu, na aren makambuluga, ka napia gaid i ginawa tanu paganay, na saguna nin ilen tanu, galid i ginawa tanu atawa ka ngin. Pumagting ang tenga. Nia nin mana, tig a basa, na malu nakaduan su tangila. Na at nagtaas ng boses, medyo nagtaas ang boses, tono ng boses, at hindi mapakali si Cotabato City Councilor ng 18 Sangguniang Panlungsod Majority Floor Leader Attorney Anwar Malang, kaugnay sa iniulat na City Budget Officer ni Ma'am Regina Ditalia, na ilan sa mga programa at proyekto ay mapapabilang sa hindi mapopondohan o ma-unfund dahil sa pagbawas sa national tax allocation ng lungsod batay sa memorandum na inilabas ng Department of Budget and Management or DBM. Habang inilatag ni City Budget Officer ang nilalaman ng kanyang report sa ginanap na session sa 18 Sangguniang Panlungsod, biglang napatanong si Councilor Malang kung bakit may mga programa na hindi popondohan o unfunded, gayong dumaan ito sa deliberasyon ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Inihalimbawa ni Councilor Malang ang pautang na walang interes na dapat hindi ito maisama sa unfunded sapagkat ito'y naipasang ordinansa na at isa rin ito anya sa pinangako ni Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao nang sila'y nangangampanya pa lang noong nakaraang eleksyon. Sa kalagitnaan ng debate, mismong si Mayor Matabalao ay agad na tumungo sa SP or Sangguniang Panlungsod Session Hall at siya na mismo ang nagpaliwanag hinggil sa kini-question ni Councilor Malang. Ya nin mana sa maya, babu bapa, na wait and see tanu, ngin i masukuan na manggula na unfunded program project a nia sa City of Cotabato. Kapagkailay tanu lun sa maya, babu bapa, na umayka ka da den manga pundu, makanggulalan mambu sa kanu manga project, manga program, na di bun makalalakaw. Like for instance, nia ba i loan a nia without interest, atawa ka credit, da interest nin, na u di tigin masu kuana na kapunduan na di bun makalalakaw. Su manga namaka-apply den antu, sa maya pagutang aku sa 5,000. Sa da den interest nin anan, su 10,000, aden na 20,000, na kapagkailay ku lun sa maya na kena den menem totally a bad news. Waya ilayn tanu u ngin sa mana i kalalakawan, bitiala na sangun nian panlungsud with, of course, the presiding officer, si Vice Mayor Madag a nia, sa kanu executive, headed by City Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao. Panun i pakiran nilan sia, babu bapa, ka katawan, kasabutan tanu sa maya i executive department na implementation agency nia or department. Bali, ya bagumbal sa manga kitab, through ordinance, resolution, na sia sa legislative department, through the leadership of the city vice mayor and presiding officer, si Vice Mayor Joer Madag. Na abangan natin ang susunod na kabanata patungkol sa naturang unfunded programs and project dito nga sa ating lungsod sa Cotabato City. Ilayn tanu, ka malu na pakagaruy mambu ini a gatamanan, ganggula, umayka ka maya ba i masu kuana na makineg tanu. But, of course, hindi naman lingid sa ating kaalaman na mga magigiting, mga energetic at very intelligent ang mga naupo na mga officials natin sa Cotabato City. Like in the case of Majority Floor Leader, na kung saan ay siya ngayon yung author nung naturang programa na loan without interest, na ngayon ay siya pa ring umuupo na Majority Floor Leader, si Attorney Anwar Malang, na alam naman natin kung anong pinanggalingan ng taong ito. In fact, dating executive secretary, dating cabinet secretary ng Department of Interior and Local Government ng ARMM, at marami pang mga posisyon ang pinagdaanan ni Attorney Anwar Malang. Kaya makakatulong na malaki ito sa kung pag-uusapan, no, ang development ng Cotabato City. Kung doon naman tayo sa ating City Vice Mayor, alam naman natin na development-oriented si Vice Mayor Johair Madag. Alam niya kung ano makakatulong sa kanyang mga kababayan sa Cotabato at automatically, yung gavel niya ay talagang pupukpok yan, ha, para sa aprobado ng development ng Cotabato City. At no question din ho sa leadership ng ating city mayor, sa katauhan po ni Muhammad Ali Bruce Matabalao, dahil alam naman po natin na left and right, back and front, ginagawa niya ang lahat para lamang ho sa ikabubuti, ikakapayapa at ikauunlad ng City of Cotabato. Inshallah. Su agama Islam, su kapangalin sa lekitanu nu manga taw lumalapu. Babu bapa kangudan, it's 18th days of Ramadan. Ika-18 kanu Ramadan. By tomorrow, Monday, na ika-19. Bali, sia kanu ika-20, nia nin mana na kanu Salasa, na it's a countdown para kanu 10 days Ramadan, a nasama kanu lekitanu ba nia, masu kuana, pangingilayan. Kagina ka maitu na malu tanu, masu kuana tig a basa, ga-emotion, kasi minsan na amayka nia tanu ganggula i pangganatan tanu na limu, na apia sekitanu nia, masu kuana na di gaid pakagaram sa limu, nia mana na manga malubay, na pakatuilu ta sa pangganatan tanu barakat a ulan-ulan nu Ramadan, labi pan u seka anan naganatan na da ka den mun makadsambayang, da ka den mun makapuasa, da ka den mun makapangenggay, da den mun minukit a mapia, masu kuana na suara kanu ngali nengka ka kapangaliputeng bu, and everything. Na makauliang ka kagina apia ginawa ka gapupus su Ramadan. Su kaped menem a kapagkauliang nin sa Ramadan ba nia a ika-10, na su kapedserbisyu nin kanu kaisa-isa nin a Allah, sa nan nin antu pakapangingarap a gapangeni na di pan mapupus, kanu marakel i makadeposito nin a mapia sia sa kanu lekanin a bilangan, antangan na sia kanu kadimbanga lu sa gay a mauli. Nia ba i kapagkauliang. Na sabap santu na I open this topic, kagina aden nabatia tanu, letter from, kagina mapita na naging panauhin din ni DJ Aris Ismail, ang our DJ in town, sweetest DJ in town, si Datu Haris, si ali tanu nia si Abdila Kasan, sa ukit pantag sa pidtalu a nia open letter a nakapaliu nin. Kagina ba entu na mapia bun ka na-interview sekanin na Boses ng Kabataan with the DJ Aris na nakapaliu nin lekanin antu a mga atulan sa uway a midsulat sekanin sa kanu mga government officials in connection with the remaining 10 days of Ramadan. Ngin i advantage nin? Uway a pedsulat su ali tanu sa mga mia ba a atulan? Ngintu, aren gakua nin lu a makamana-mana position, aren gakua nin a kulta, atawa ka aden mga kabadtugan na dalem a masa kuana makapulu sekanin, I think dala. Uway, saludun tanu su nia a wata. Sa ya tanu lun kasaludu sa ukit masa kuana na maka-manifest tanu sa support. In fact, the group of our league, su Bangsamoro Sharia Lawyers League of the Philippines Incorporated, na we support the letter of Abdila Kasan. Kagina gailay tanu i pembuat sia ba i paidu-paidu na papembuaten tanu i bagel a agama tanu kanu inged tanu. Paidu-paidu. Ka u di tanu masa kuana masugat i kapambagel sa inged tanu nia sa kanu agama i ibetay tanu lun, atawa ka agama i ipasek tanu lun, itindeg tanu lun, ipalaus tanu lun, na tanudan tanu ka mabenal i mga basa nu mga lukes tanu a mana tanu bun dabadian. Sa naya bun su ampik. Uway, sia den ba mailay i palas su agama, ipenggubirnu a agama, ipapelakaw a agama, na aren antu na paidu-paidu sia ba sa kanu kapenggubirnu tanu ba nia na masalin, sa ya nin embawangan i nia ba na true, genuine a moral governance. Su kapegilay ku lun. And for that, na allow me to read, aren letter ali tanu nia, sa mana aren antu na kakuyan tanu sa pangagi. Kakuyan tanu sa aren antu na dadelan, ukit ma-support tanu i mga mia ba, aren antu na mga kahanda na mga wata, mga estudyante. Insha Allah. Kagina ka maitu na ya nilan ba nia letter, kaganggan tanu sa paidu-paidu mga patuntay a maimay, na tig nin, to our honorable government officials. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I write this letter not only as a student, but as Muslim Filipino who deeply values both education and faith. Amaika entu na tarjuman tanu sa paidu-paidu a Maguindanaon nin, babu, bapa. Ka kena kanu mambu pegkapisa guna, kapupuasa kanu. The last 10 days of Ramadan are the most sacred days in the Islamic calendar. It is during these nights that we seek Laylatul Qadr, the night of decree, which is described in the Quran as better than 1,000 months. These days are devoted to intensified prayer, reflection, Quran recitation, charity, and spiritual renewal. For many Muslim students, balancing academic responsibilities with these deeply significant religious obligations becomes physically and mentally challenging. Late night prayers, extended worship, and fasting throughout the day require energy, focus, and discipline while we remain committed to our studies. The spiritual importance of these final days carries immense weight in our lives. In regions with significant Muslim populations, particularly in Mindanao and especially in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM, acknowledging this sacred period through a temporary academic pause of 5 to 10 days would allow students to fully observe their religious duties without compromising academic performance, promote inclusivity and cultural sensitivity within our educational system, strengthen respect for religious diversity in our nation, support students' spiritual and mental well-being. In the Bangsamoro region, where the majority of the population observes Ramadan, this consideration would not only be reasonable but deeply meaningful. It will reflect genuine recognition of the religious identity, culture, and spiritual life of each people. The Philippines is a country built upon freedom of religion and respect for cultural identity. Recognizing the sacredness of the last 10 days of Ramadan, especially in the BARMM region, will be a meaningful affirmation of that principle. This appeal is not made to diminish the value of education, rather it is request to harmonize faith and learning in a way that respect both academic calendars can be explored to ensure that no student falls behind. Adjusted makeup classes can be arranged and alternative learning modalities can be explored to ensure that no student falls behind. As Muslim Filipino students, we are proud to be part of this nation. We simply ask that our most sacred days be acknowledged with compassion and understanding. May this request be considered with wisdom and fairness. Respectfully, Abdullah Kasan, a Muslim Filipino student. Babu, bapa, kangudan, nia tanu kinabatia sa letter a nia, letter of Abdillah Kasan, na aden antu na mga professional, mga leader tanu in BARMM, mana tig a basa bagadresan sa mga estudyante a nia, kagina 10 days of Ramadan na nasama. Na nia nilan a nia i-request sia na aden antu na makapagataw silan sa kanu mga eskwela nia sa su nasama nia a 10 gay. Either sia silan ma-approve sa lima gay, atawa ka mas mapia i ma-10 gay, na makapangintil na ni muna i pamikiran nilan sa kanu kabangagi nilan sa di bun ma-compromise i kanilan antu a masukuanan na atulan sa kabangagi ka di bun matarin i aden antu na aden exam, atawa ka aden assignment, atawa ka aden antu na aden mga lecture. Kena nilan mun intu ibagawa. Waya iba-relax silan sa umayka mapakay kun bu. Umayka mapakay kun bu na mga eskwela nia na maka-excuse i mga wata nia, masukuanan na Muslim, sa masukuanan na sabap sa silan a nia na pendalmasayan sa kanu kapedsambayang, sa da ipedtulug nin den kanu 10 gay a nia nasama kanu ulan-ulan nu Ramadan, sabap sa kanu kapedsambayang, kapedtasbih, kapedgampa sa Lailatul Qadar, na sabap sa kanu masukuanan na di ren magaga na lawas i aden antu na endaw i kagkapita, na di makasalidep sa apia-apia ru bu, na bangenin nilan i aden antu na makatabang i mga government officials nia with, of course, the leaders, su mga sia sa eskwela, sa kanggan sa special, masukuanan na i-request nia sa mag-grant sa lima gay, 5 to 10 days na maka-excuse silan sa kanu kabangagi nilan. Sabap sa aden antu na maka-focus i kanilan a nia a pamikiran sa kapedsimba sa kanu Allah, sa magabi a nia overtime, kagina bag-overtime man sia, ka bagilen su Lailatul Qadar. At 9 o'clock in the evening, na after the tarawih, na gapakay sa malidep sa pero, and then at 2 o'clock or 1 o'clock na gemedam, ka tur inaantabayanan ang Lailatul Qadar. Na aden antu na kapasad su kapedsambayang sa tahajjud with the witr, na istunug nengka ren menem su kapedsuhul, na kapasad nengka edsuhul, na edsambayang ka ren menem sa kabaliatan, sa subuh antu, na edsambayang ka ren sa fardu a subuh, and then da den katawan ta, masukuanan i-relax pan u lawas. Kagina simba kanu Allah. Na tu ba i gapangeni nilan. Na nia ba i kaped a nia kinaamung tanu sia. Kagina nia pan ba ka ikisa gagedam tanu, i papembuaten tanu i kabarakat a agama tanu kanu inged tanu. Papembuaten tanu. Upama ka aden san, tig a basa pembas, aden antu na aden makamana-mana di kasukul. Atawa ka namamangha sa kanu nia ba, na idsa ka i ginawa nengka, ngin i agama nengka. Ngin i agama nengka. Ka umayka ya nengka agama i agama Islam, na ilay ka pia-pia temargium i ngin i advantage a nia ba. Sia kanu ginawa nengka, sia kanu pamilya nengka, sia kanu inged nengka, enggu su mga temundug pan. Sa ka umayka kamatay tanu na ngin i kanilan a kaimportantian a matagak, aden antu na makilala i uman den 10 gay su nasama ulan-ulan nu Ramadan, na mapagitung i sulat i Abdillah Kasan a nia, ali tanu nia, na maka-priority tanu, i maka-excuse tanu kanu mga eskwela, sabap sa kanu number one i simba tanu kanu Kadnan. Before sa ilmu a nia a dunya bu i gagaga nin. Dunya i gagaga nin umayka kaeskwela na English. Ya tabia na eskwela na madrasa, enggu eskwela sa masgit. Kena ba i dunya akhirat. Way, umayka kaeskwela bu sia sa English na katawan ka i kena ka pagidsan sa "What is your name?" lu sa 6 feet below the ground. Kena nan ibagidsa sa leka. English anan. Ka ya ibagidsa sa leka na ma imamuka. Di ba? Entain i imam nengka? Wa dinu, ngin pan i idsan tu, ngin i agama nengka. Arabi namba ibagidsa. Entain i nabi nengka? Ngin i agama nengka? Namba ibagidsa san sa 6 feet below the ground anan. Kena what is science? Kena nan i pakaidsa. Enggu upama ka comparison na manga kitab, na kabagapas ka sa kabagabugadu, kabagengineer, kapendoktor, social worker, ngin pan san a manga kua, dunya i nan, katawan nengka bun i nan. Uway, nia ba i simba nia kanu Kadnan, na papembalutun ka sa mapia sia, sa ukit a makadeposito ka kanu simba sa month of Ramadan. Nia ba i kapedsuporta nu sia. Na makilala sa kanggan tanu sa kapantag i nia ba. Ya tabia na nia tanu banggan sa kapantag na dunya bun nia. Ka di ta normal ba, may da bun katagan a sulat i Abdila Casana nia. Tabia bu. Na manga eskwela nia, nia sa BARMM. Nia sa BARMM i eskwela nia. Na enduken ka di tanu ganggan sa attention atawa ka tabang, support, i manga mia ba manga kahanda. Para langun a manga wata nia ba mangagi na uman den makauma su Ramadan every year, na aden antu na makabakut silan. Makabakut silan sa miyabiapia kanu, ka sa mia na aden na-approve a 5 gay atawa ka 10 gay i overtime tanu kanu kasimba kanu Allah. Ka nia den ba i tidtu-tidtu a bangapan tanu sa mia, na makadeposito tanu sa mapia lu kanu lekitanu a bangko sa kanu kapagarapa enggu kagukum, sa kanu katimbang a mapia enggu mala lu sa gay a mauli. Na at least na paka-prepare su manga estudyante. Sa mas temu nilan i makadsunat silan sa kanu anan a barakat a ulan-ulan nu Ramadan a 10 gay, makadsambayang silan sa fardu, makatasbih silan, aden manga kultan nilan na makangilay silan sa charity, tig a basa, ka takep temakep i nia ba. Takep temakep i nia ba. Nia ba kabangapa nia sa Lailatul Qadar. Umeka makadsamba ka. Aden nia, upama ka naka-save ku i nia ba. Nuru nu masuk ku anan na gaatul ta. Na makuana ta. Maatul ta. Kagina aden nia inikuana sa laki, ininaka-load sa Facebook ku na tig ku, aden antu na ilain tanu ka nia ba na kuinta i nia ba sa kanu mapia a gatamanan sa kanu pidtalu nia a barakat a ulan-ulan nu Ramadan. Ka nia ba na umeka kabagilay nengka na thousands, umeka ka makadsamba ka kanu ulan-ulan nu kailay kanu Lailatul Qadar, ha? Kapila pulu ngibu, ha? 84 years, ha? Na isiman ka kanu Allah. I kuinta kanu masukuan a umeka ka kadsamban ka su Lailatul Qadar. Na nia ba manga masukuan a manga atulan, na bagapasen a manga wata nia. Sa upama ka mag-grant request silan a nia, ka maka-excuse silan sa kanu eskwela, sa aden antu na ka apia di den ma-10 gay, uway 10 gay bangenin nilan, ka ina 10 days su Ramadan, ana sama, bagabunan, bag-overtime-an, na apia 5 gay bu tig nilan. Na nia ba tig a basa na umeka bu ka masukuan a ka kanggan sa balapantag, na kena den galu-galu, ha? Aden antu na every Ramadan, na maka-consider na manga eskwela nia i aden lekitanu masukuan na request, pantag sa manga mia ba ganggula atawa ka gatamanan. Barakatan nia ulan-ulan nu Ramadan, insha Allahu Ta'ala. Sabap santu na bangingin ku bun sa maya, ka ya ku kiugan nia na mabatia i manga nin i manga balas kanu kailay, makatabu ka kanu kapembuat u Lailatul Qadar, na sobra i balas a gatalima nengka, aden antu na makaugat kanu mapia a galebekan ka lu sa gay a mauli sa kanu katimbanga. Never mind sa maya, Brother Abdillah Kasan, sa kanu nia masukuan a sulat nengka. In fact, na-support ami seka in the name of our group, su Bangsamoro Shariah. Sa nia ba kahanda, kagina Tuesday sa maya, mabun, insha Allah. Nia tanu ikasapan a bag-acknowledge sa manga aden kahanda nin kanu agama a pakadeket kanu kapegkamal nin. Na nia ba, upama ka kuana na mabatia tanu i manga taw a nia, aden importansya nin kimapet sa agama. Sa kanu ukit a aden antu na makapagaramin kanu kinakamal nin. Ikaisa, recognize tanu, upama bu ka bagilayn tanu na mayor tanu nia paganay, mayor tanu bun saguna, si Mayor Datu Ahmad Ampatuan sa Shariff Aguak, na gagalnem u paganay i ikaisa a papata nin kanu kinakamal nin, agama i nia ba. Agama, na uman waktu na paka-close su manga dagangan. Close su dagangan, uman waktu. Sia ba sa Shariff Aguak a nia. Na uman ta mawag sa bank, Ka masu kuana tig a basa na pedsambayang, na da tig nin pakalawang muna. Masu kuana paimasaran muna su pedsambayang, atawa ka su wakatu, bagu makandalawanga. Na nia ba na papatay nia ba nu agama kanu inged. Upama ka bagilayn tanu na mapia pedsunggilingan kanu inged a Bangsamoro. Kagina agama i nia ba. Nia ba i belief a nia, according to our masu kuana na foundation, inimbunua kanu manga paganay a timpu, na nia ba i part a right to self-determination tanu nia. Agama. To respect our culture, belief, culture, tradition, and belief. Ka nia ba na paniniwala. Na gapakay i respetuan nilan. Umayka kainggulalan tanu. Uway, umayka di tanu inggulalan, ka mana bun da parean ka sanaya bun su api kami, umay manggula tanu. Umpama ka pamulitika na pulitika. Pag-election na election, makakamal na pegkamal, da den. Da kasambian nin, tig a basa. Da makapasek tanu sia, ya tanu mambitialan sia na agama tanu. Uway, maya ba i papata nakaludep tanu nia. Na agama i nia ba. Si Mayor Datu Ahmad Ampatuan. Datu na ikisa ka masu kuana nakaludep i tarsilan nin sa record ami. Kagina mapia. Mapia i papata endaw i katawag sa bang na close su manga dagangan ka edsambayang muna. Although katawan tanu bun i separation of church and state a nia. Katawan tanu ka kena tanu menem, ka nia sa kitab i nia na Republic of the Philippines. But remember, kitab a Republic of the Philippines a nia na man-made law, lekitanu a nia na ikisa part, law of the land, nakarespetu kanu lekitanu a paniniwala. Sa miandaw i mana bun paniniwala na, upama ka pembayang magilay na, uman i isa na pedtulun ka ipedtunggul i, kuana i lelebin, lima nin sa lelebin. Na sekitanu na gagal na mu, kena inan panatang makabayan, kena inan bayang magiliu. Ka ya pembitialan san na kapedtawag sa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nia man ipedsangalia i su Kadnan na masla kanu langun nu masla. Allah is great, Allah is great. Hayya alas salah, sia kanu kadsambayang tanu, sia kanu kadsambayang tanu. Hayya alal falah, sia kanu kanu success. Ya nin mana na untung. Sia kanu kanu untung. Nia ba i bananawag. Na seka na apia endaw ka den na di nengka mana da bun sa leka kapedtawag sa bang anan. Kapebpasaya ka bun san. Pendagang-pendagang ka, pembagkuy-pembagkuy ka bun san. Atawa ka nin, unta na, umayka sia ka sa makakineg ka sa bayang magilay, na nakatukaw-tukaw, pinatilen ka na attention, security guard, sundalo, pulis, ka miyabayang magiliu. Na unta na nia nengka inged a Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Na nia ba inged, na nia ba inindimasaya na manga apu tanu sa inimunua sa lugu enggu umul i ginastu para makilala i lekitanu a identity, right to self-determination. Na di tanu ipapatindeg i atulan nu agama tanu kanu inged tanu. Katawan tanu bun i kena tanu pebunggiten langun. Ka kena tanu Islamic State, kena tanu independent. Waya pedu-pedu tig a basa. Na idapay tanu, ideket tanu i agama tanu kanu lekitanu a kapegkamal kanu inged. Pedu-pedu. Waya kena tanu sa maya ba mandu. Matter of lekitanu nia programa, patadem, pasabut, patuntay. Masu kuana ipapatuntay tanu. Ikadua, malu tanu na tig a basa na aware sa leadership na mayor tanu nia sa Datu Odin Sinsuat. Kena kami connected san. And in fact, katawan na Datu Odin Sinsuat, who am I, stain aku bun san. Na waya, nia tanu ka-recognize sa mayor tanu nia, na endaw menem i kinaaya nin, na ya nin pidtalu kanu manga empleyado nin na tig nin dendeng kanu. Waya su manga Christian tig nin na nagapakay tig nin na pangaginu. Di kanu pedtendung. Waya su manga Muslim, na maslu tig nin sa lekanu kagina agama tanu nia tig nin na mbagelen tanu kanu nia ba inged, na nadendung kanu. Mayor i nia ba midtalu a nia. Ikadua ini papata tig nin na edsambayang kanu. Mangilay tanu tig nin sia sa duma masla a makanggiama tanu ka edsambayang tanu. Edsambayang tanu. Sia sa munisipyu. Na nia ba manga papata, na naga-recognize tanu i mayor a nia, kagina apia ginawa ka lekanin a papata intu, kina-lead nin sa kanu munisipyu. Kena tanu pedtampil sa maya, nia sabala atawa ka endaw. No. Nia tanu pedtampil kanu atulan nu agama tanu. Nia ba i agama. Papagabagelen. Aden pan ikatelu. Ya ikatelu a nia na umayka na di ku katawan, city councilor tanu nia si City Councilor Ijla. U ngintu na kuana den sa maitu datu, na-approve den i ordinance antu, uman makauma su waktu na aden pan gakineg tanu hearing. Amayka waktu na mabagel gaid, na tu pan maitu na i-prepare ka ka aden pakatingguma waktu. Atawa ka ngin i pinakiaden lun, oras bu, atawa ka su waktu. Maya waktu na duhur, waktu na asar, magrib, isa subu, na prepare kanu ka nia den ba, endaw menem i kadsiring, tu ba i katawag sa bank, para isa bu i katawag sa bank. Kena timawag sa bank intu ya 10 minutes, timawag sa bank, di pa makatuntay i kapedtawag sa bank anan. Nia mapia na ma-solid, maisa, ma-unify i kapedtawagan nia sa bank. Na basi, di ku katawan, no, naging ordinance den ini na datu, City Councilor Idza. Nia ba na bamendung i manga ngala nin ka pedu-pedu na papendeketen tanu i agama nia kanu kapenggubirnu. Pedu-pedu. Bali kaped pan sia na former board member tanu nia, naging OIC governor, na saguna na masu sekanin i provincial administrator Maguindanao del Norte, si Datu Sarifuddin Mastura. Datu, na congratulations, ikaisa sa maya gakineg ami na being as a provincial administrator, sia sa tarawih na seka i bagimam sa tarawih. Na mapia gaid i leader tanu a mataw magimam. Mataw magimam, lemid sa kanu agama. Aren tudtulan ni kuana, Ustadz Sagir Salinda bu, aren kinadsambayang sa Giamat. Na uman isa na makadtutul i kaka, magana nu waktu. Na da masu kuana na pakapagimam enggu pakakhutba. Ka da mataw. Na ya pinggula nu manga makmum, ya nin mana su lu sa lulu pa masgit na midtetenduay, sa ya nilan initenu na si kapitan. Sa maya kapitan, kagina ka seka i kapitan sa ingaran nia na seka i khutba, seka tig nin i pagimam. Nampa maka na magating si kapitan ka di mataw mambu sa galebekan na ustadz atawa ka kakhutba atawa ka kapagimam. Si Ustadz Sagir Salinda ba i nia ba. Ilay nu ba nan sa TikTok ka na, kagina gailay ta i pegkuana. Na pinagatingan su kamal. Kagina kena intu makaman tig a basa, da nin kapanganari pan basi. Tabia bu sa manga kapitan a nia. Na ikaangkar i kapegkhutba na kena Arab, atawa ka aren antu na di pakajugata. Tabia bu. Na ya nin mana na manga kamal a nia kanu inged na sinugutan kanu na agama sa temuntut sa kanu pidtalu a nia sa kanu i maumbal bun a leader sa kanu kapaninindeg, kambetad enggu kabalo sa agama kanu inged sa kanu i kamal nin. Ka mia ba sa ali tanu nia, si Datu Sarifuddin Mastura. Na sekanin kun i belead sa tarawih. Na nia ba na nailay ku antu kagina magabi, na ini-congratulate ku bun i dengeg ku antu si Doc Biking Ali Balinte, ka masu sekanin i nabunut sa makagagi sa nia ba a lagun. Kagina ikaisa initiative ni Datu Sarifuddin Mastura, taman nengka ni ama nin a governor Maguindanao del Norte, si Datu Tukaw Mastura, na masu mapagagi silan. Endu pila kataw sa mana i makagagi anan. Makagagi. Na kena den kalugalu inia. Pakadeket tanu i agama tanu kanu kapenggubirnu. Nia ba i talun ku nia pedu-pedu. Pedu-pedu, di ka den manem pedtukawa. Ka para tig a basa di ka gaid kasipatan. Sa maya masu nia, nia nambabala ku na Islamic state governance. Na kena, pedu-pedu. Uway, apia ginawa ka di bun silan maka-question, kagina ya tanu agama na agama Islam. Ya tanu panindegan na Autonomous Region in Muslim Mindanao, Bangsamoro Autonomous. Na aren Republic Act 11054 tanu. Na aren Presidential Decree number 1083 tanu. Kitab i namba. A part of the law of the land. Kapag-implement lun bu. Pedu-pedu. Na insha Allah Ta'ala, na nia ba, da si Datu Sarifuddin, Datu, na ini-acknowledge ku seka, ka inilurub ku bun i record nengka tu sa Blue Book. Nia nin mana, di kalipatanan a manga datu, manga kamal, pembagelen nilan su agama sia kanu inged enggu kapegkamal nilan. Apia si pakat ku nia si MP Abdul Basit Benito na nakaludep bun sa Blue Book antu. Ikaisa ka handa nin nia ba na su tradition, culture tanu. Na ikaisa sekanin na naka-initiate, mapakay na pembuaten tanu su kabarakat na inged a Buayan. Inged a Buayan. Kagina umayka kabagilayn tanu mambu i kapaginged tanu nia, ka manga luma tanu na di kapakapitas gambitiala sa telu a bataran a inged, i maya Maguindanao, Kabuntalan, Buayan. Na sa maya na umayka kabagilayn nengka na nia bu aren inged nin sa maya na gambitiala sa mapa na Maguindanao. Ikadua a gambitiala sa mapa na Kabuntalan, aren den. Uway, nia question na endaw su Buayan. Ka ya nengka bu mailay na Rajah Buayan. Uway, Buayan na nia inged, part a royal house, na di nengka madsuliman. Ya bu tabia na Idar Sila. Na nagitung i MP tanu nia si Brother Abdul Basit Benito sa maya aren antu na pangilayan sa umbalan sa inged i Buayan a nia ka inged talaga nia kanu manga paganay. Aren antu na isambi sa Maguindanao del Sur. Uway, marakel i mas ku nag-oppose, marakel i mas ku na da bun gaid, tig a basa na kamasakay. Na ya importante, Sir MP Abdul Basit Benito, na su kahanda nengka na da matebped, insha Allah. Da ka problema, approve, disapprove, nan a bill, parliament bill atawa ka BTA bill, na nia importante na sanup kanu atay nengka i kapapembuat nengka kanu bantang a talengadan na inged, sa ukit a di mapaling kanu manga tarsila, su nan a manga pagingedan. Maguindanao, Kabuntalan, Buayan. Na kaped pan i-recognize tanu na lukes tanu nia si Datu Anto Midtimbang. Sa maya na paidu-paidu na masu nakineg ku na di nin den galinian i umayka ka-tarpaulin san sa lekanin a nan a inged, na aren i bendeket a manga tularan. Ideket a manga tularan. Okay bun u mangangala, uway da ren tularan nin. Ka para paidu-paidu mambu na mambitiala i bakit walang picture. Maya, sandali. Nasa area tayo ng Bangsamoro, mga Muslim. Yan ay isa sa mga katuruan na bawal yung idikit yung mga picture sa kung anuman na pamantayan ng mga activities at saka programa. Yan yung paniniwala ng ating mga kapatid na Muslim. Mas ko makilala ba? Paidu-paidu. Uway nia, da den mun makumana mag-initiate, facilitate. Na benal gaid, mana bun da barian, sa naya mun su ampik. Na maya ba kay lukes tanu na si Datu Anto Midtimbang. Na ipembawal, sige, tarpaulin kanu, uway, da kanu pendeket sa tularan. Para paidu-paidu sa inged tanu nia na makua na makontrol tanu, sa maya, ngin i tularan nia, ka di pakandeket na maya ipembawal tanu ngala bu. Enduken, kagina sia sa agama, na umayka bagilayn tanu, na kena pakasugat i kapegkuana na kapedeket sa manga tularan-tularan anan. Na labi pan u kalilang, birthday, kapegkawinga, tabia bu. Kagina saguna simulapak den i nia manga tularan. Apia endaw nengka ren. Na entu ba saki, timelen aku ren sa maya, as a Sharia counselor at Sharia lawyer, timelen aku ren mangawing. Aren tu mad-solemnize na last year, kanu October ba si kinatelen ku, October, November, December, saguna March den. Sa marakel bun gaid i nakua masa na invitation, a maya bangawing kagina marakel den i manga ukit, mas kuat i kabasa pakaamung ta sa kapegkawinga nia. Na lekitaru na kapebpirma ya bu sa marriage contract. Uway, aren antu singkung bangking a gailit a kena pakanduda kanu agama. Na aren antu makaamung ta pan a kugatan lu sa gay a mauli. Na ya ren mapia sia, kaped-solemnize sa marriage, na papata bu sa kanu manga kawagib a galumay. The rights and obligation of husband and wife. Na nia ba na lu su malu sa kabias ka aren pan manggailit a kabag-MC sa kabias. Nga aren pan manga papata manga sa kabias, na mas kuat a amungan na manga Western na program, na tig ku di ren basi nia mapia. Na that's why na tig a basa na nag-retire aku ren sa kaped-solemnize sa marriage a nia. Di ku taw entain i nasama san, si Kaka Datu Nord sa Sharia Law Center anan. Na nia ba, inshallah. Na for that, na manga ngala ba nia a bedtu ku, na inipaludep tanu, ka aren manga papata i nia, sa silan i nia, na apia na upama ka tig a basa makadalung, na maya nia ba na nag-initiate silan sa ideket nilan i atulan, paidu sa kanu inged sa kanu kapanggilui nu su agama. Na mapia, inshallah ta'ala, mapia, inshallah ta'ala. Sabap santu na nia ba i manga patadem a nia, patun ta i pasabut nu kangudan kanu timpu. Babu bapa kangudan, it's 5 minutes after the hour of 4 o'clock. Nia nin mana kali 5 ka minutos i nakalampas tanu sa alas 4 sa malulem. Mangeni tanu sa manga 15 minutes. Kagina aren a nia pagiugan ku pembitiala, malu maka, mas kuan a tig a basa mapia i unga nin. Nia ba babu bapa bitiala na pantag kani Ahmad. Si Ahmad na wata a mama, wata a mama, I think 10 years old or 11 years old, taga Kuwait, kinua nin su ATM, kinua nin su ATM ni ina nin, sa ya nin kinakua sa ATM ni ina nin, na inipamamasa nin sa langun a manga pangengkenan, ka pinutus nin, ka inipanuplay nin sa kanu manga bamagpupuasa lu sa kanu entu a inged. Na nia pan ba ka natawan nu manga suled nin i maya natarin su ATM ni ina nin. Na aren antu, na aren manga kulta nu manga suled nin basi nakaludep kanu entu ba a ATM. Na ikangga ini-withdraw nu wata, sa ya kahanda kina-withdraw kanu entu ba a kulta kanu ATM, na inipamamasan sa manga pegken ka pinanulep nin ka inipanuplay sa kanu bamagpupuasa kanu entu a inged. Mailay nu bun anan sa social media. Na nia ku kinaamung i nia, na kena ren menem sa pedsugun tanu i manga wata nia manegkaw. Atawa ka, uway, sia nu ba ilay i kabarakat na kabagenggaya sa pidtalu a nia a limu kanu manga di pan makagaga sa kanu kapembuka sa mapia. Na ya tanu a nia pangagi sia, maya tig a basa patadem. Na entu na manga Arab i mas kuan a minggumut tanu. Ka basta kinua nilan su ali nilan. Maya ngin i pinggula nengka nia, ka pinangua nengka i kulta nia sa kanu ATM ni ina tanu. Sa da mas kuan a makadtukaway, ay tig a wata nia natukawan tig nin ni ina. i kinua ku tigin i kulta a nia tigin, ka nagataw aku tigin sa samaitu na ini-withdraw ku ren i ina, ka namamasaan aku sa manga ipapambuka ku tigin sa manga maginged a nia sa kanu inged tanu. Na nakauway tigin si ina ka nakambulug ren. Ya nin mana nakabulug den i kina-withdraw enggu kinapamamasan. Na sia sa truck na napenu na manga sulupin, aden manga dalem nin a manga pegken na inipangenggay kanu manga taw, tidtu pinangenggan. Na nia nadtalu nu Juld, kena na saki, uway, although kinakua nilan sa ali nilan antu, malu nilan nagandel, ka maya nin kanibped su kulta a labi 10,000 upama. Na kina-withdraw. Na nia nilan kinagandel, na natukawan silan sa naka-withdraw. Uway, endu su ibag-explain na wata, i tigin nia ba tigin a ulan-ulan. Nia ba i kinakua ku tigin sa kulta tanu anan tigin sa ATM tigin na ina. Na nia ba ulan-ulan na bamakutan tanu tigin sa kanu kapagenggay tigin sa limu, sia kanu tigin sa kanu di pan makagaga tigin, labi pan tigin su kapapembuka. Na nia ba tigin na napagitung ku tigin ka para bun i nia tigin sa lekitanu. Limu i nia tigin. Nia ba tigin na Ramadan tigin na limu nu Kadnan sa lekitanu. Na pinamakutan ku tigin i aden makapangenggay tanu tigin kanu manga bamampuasa, ka endu tanu tigin makaamung sa kanu kalilinian nu Kadnan. Kangka da makatigkel su manga Jesuit sa kapagkalipunget enggu masukuan na kapangigi silan sa kanu kapedtapiras kanu ali nilan, ka nakadayupay silan, nakatatawa silan kanu kina-explain nu wata sa kanu entu a kinakua nin kanu kulta sa da makanggugura. Na nia ba na nia tanu kinaamung sia, na kalu-kalu sia sa kanu manga madakel a nia a manga kamal kanu inged. Aden manga wata nu san na gapakay ba engganu sa responsibility. Datu atawa ka bai, aden san i sumagad a bamandrive sa tricycle, habal-habal, payung-payung, atawa ka bamelalag. Na aden sia kulta ku, kua ka kun i 2,000 a nia ka pamasa ka sa manga pegken, panulipi nengka ka ipangenggay nengka. Bai, seka i pangenggay lun, datu, seka i pangenggay lun, para mageram u wata i limu kanu Ramadan. Apia kena ren seka, uway, katawan na manga maginged antu i seka i ama nilan atawa ka seka i ina nilan. Isugu nu kanu manga wata ka endu gageram u manga wata i limu kanu kapenggalebek sa kanu barakat a ulan-ulan nu Ramadan. Nia ba i pangagi a nia, patadem, pasabut, patuntay. Langun nu, madakel i manga leader tanu a nia. Iganat sa barangay na aden manga, upama ka perugen mambu ka barangay kagawad. Aden manga punung barangay atawa ka barangay chairman tanu. Su manga wata nu san, enggi nu sa responsibility, makanggay sa limu kanu barangay nu. Masukuan enggi nu sa kanilan a katinggian. Sa silan i makanggumutan, makapangulu sa kanu kapangenggay kanu limu a bun sa lekanu. Ka para makuinta nu wata i kena besen ka mapia. Ka tu ba si Ahmad antu, na nagaip su manga Jesuit a manga masela i rangku nin, Jesuit a masela i position nin, ka ya nakapagitung su ali nilan sa langun bedtuan sa Ahmad sa kanu kapangenggay sa gugudan a limu sa kanu Ramadan. Ali nilan sa langun. Na nia nakapangenggay. Silan nia nakapagitung mangenggay. Silan na nia na busy gaid, anan ba sa busy gaid sa kapembisnis. Busy gaid sa kapenggalebek. Nia na enggi nu sa kapegka-busy su manga wata nu, atawa ka manga endaw nakambetad sa naganggan nu sa responsibility, ka endu nilan mageram i barakat a nia ulan-ulan nu Ramadan a kapagenggaya sa limu, insha Allah. Na ikangka madakel i, liu sa kapitan, aden manga city councilor tanu, aden manga wata nin bun inan. Aden vice mayor tanu, aden city mayor tanu. Na imbaba tanu ru menem sia sa munisipyu, na aden manga municipal councilor, municipal vice mayor, municipal mayor. Na sia tanu sa province, na aden manga board members tanu, member na Sangguniang Panlalawigan, vice governor, governor, aden congressman tanu. Di ba? Na umengka kundusan tanu, na aden pan governor tanu, aden kundusan tanu sa BARMM na manga member a parliament tanu nia, na karakel nin na 80, ni kangkar, singkung bangking i karakel nilan. Manga member of parliament. Almost 200,000. Aden pan monetary operating and other expenses nilan. Na aden pan TDIF nilan. Aden pan manga program nilan. Kena den galu-galu a makagugud kanu sa, aden antu na su manga wata nu ka enggan nu sa responsibility ba. Never mind ka paka-initiate ka bun sa benggay ka sa manga non-government organization, civil society organization, or people's organization. Okay bun a banabangan nu inan as a leader. Uway, mas mapia i ipageram nu kanu manga wata nu i responsibility na kabagenggay sa limu. Silan lun mismo. Maya tig nin a mabanggayan sa lekitanu, sa bagas a enggadya ka sako ren, atawa ka manga grocery, aden manga kapin. Maya wata ni MP, wata ni vice mayor, wata ni mayor. Mapia ba kikinegen i maitu ba. Manga wata nu i pakanggumutan bagenggay. Di ba, insha Allah? Nia ba na manga papata, patadem, pasabut nu kangudan kanu timpu. Babu, bapa, kangudan, aden nia naka-send sa laki text, it's a resolution in connection with nia ganggula nia sa barangay, su masuk kuana decision pantag sa barangay chairman, na malu napalin sa maitu ren ka su mi-file sa petition to question the legality of winning the position of barangay chairman or punong barangay, na malu sa maitu, effective immediately na masu nakaliu i nia timaban a nia na wata babay a nia, particularly nia sa Barangay Sibutu, sia sa Datu Odin Sinsuat. Di tanu muna, ka nia tanu sa ulan-ulan nu Ramadan, after Ramadan na mambitiala tanu inan with other related matters, inshallah. And then, ban tanu nia sa mena, fix tanu ren i by September 14, na masu both lower house and upper house, House of Senate enggu House of Representatives, na masu maisa sa maya sa September 14, u di aku nia malipat, ka makambaykam silan anan, na masu namba i first BARMM parliamentary election tanu na September 14, 2026. Bali, aden nia iniliu ren na Comelec, gasageran ku bun ba nia, manga structure nu manga district, napasad sa maya, nia sa Comelec nia ba page, na nakakua kami lun den sa copy, masu Cotabato City a nia na first district, second district, and third district. Bali, special geographic areas a nia na first district enggu second district. So, Maguindanao del Sur, na we have five district. First district, second district, third district, fourth district, and fifth district. Maguindanao del Norte, na we have five district. First, second, third, fourth, and fifth district. Inia sa Maguindanao del Norte a nia district. In fact, first district a nia sa Maguindanao na Matanog, Barira, Buldon. Second district na Parang. Nia nin mana saka district bu i Parang a nia. And then, third district a nia na Northern Kabuntalan, su Kabuntalan enggu su Talitay. Bali namungan sekanin dua timan barangay sa Cotabato City. Barangay Poblacion 1 enggu Barangay Poblacion 7. Bali, aden lima timan a bun sa Maguindanao, sa Sultan Kudarat Municipality. Barangay Katamlangan, ha? Sultan Kudarat. Barangay nia ba Nalinan, Barangay Kabuntalan, Barangay Capimpilan, enggu Barangay Bulibod. Nia ba na lima ka barangay na bun sa Sultan Kudarat Municipality, na sia pakaamung sa third district. And then fourth district, na Datu Odin Sinsuat, Datu Blas Sinsuat, enggu Upi, i fourth district. And then fifth district, na Sultan Kudarat enggu Sultan Mastura. Na ya nin mana sa maya na understood i lima ka district den i Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur. Bali, three district i Cotabato City. Inshallah. Na kagina ka maitu, na pangenin tanu kanu Allah, na su nia ba manga atulan, masu kuana na kinabayambel tanu sa manga bitiala, na aden bun na masu kuana na unga nin a mapia, enggu pangenin tanu kanu Allah, na su nia ba manga kahanda tanu, na ikalimu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makapamagayun i manga leader tanu nia, inshallah. Sabap san, we also acknowledge su manga free iftar tanu, masu kuana ipag-facilitate nu manga umpungan. So, Bangsamoro Sharia Lawyers League of the Philippines Incorporated na ika-third free iftar nilan den, Friday, kanu kagasandaw antu, lu sa Barangay Baghdad, I mean, Masjid Baghdad, nia sa Mother Barangay Tamontaka, sama silan napa-iftar, so Bangsamoro Sharia Lawyers League of the Philippines Incorporated. Of course, nia donor atawa ka minenggay sa tabang na sila Panyero Datu Nuruddin Sapal, si Panyero Hasim Tasil, si Panyera Bai Harisa Usman, su clerk of court tanu sa kuana, Buluan, and then si attorney Panyera Jenny Makar. Inshallah na sukur-sukur tanu salkanin. Maitu bun mambu si Panyera Dr. Norma Dalamban. Su nia ba manga masu kuana minenggay sa tabang, na pedsukur-sukuran tanu sa kanu kutika masu kuana na naatul i maka-survive i ikatlu a nia a free iftar tanu. sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, insha Allah Ta'ala. Si Attorney Jenny Macar, na thank you very much, ma'am, for the support. Enggu si Dr. Norma Dalamban, sa all the way, ha, sa kanu nia ba third Friday of the month of Ramadan. Bali, aden pun sa maya nasama, ikapat a Ramadan, ikapat a Gyamat, enggu ilen tanu su ikalima, ka masusan tanu ba pedtanding sa kanu kabagili sa ulan-ulan. Ikalima ba nan, insha Allah Ta'ala, pangenin tanu sa kanu Allah i ikapat a nia Friday na talbu sa kanu ulan-ulan Ramadan, na masut tanu pan, taman den sa kanu kabuka tanu kanu next Friday, insha Allah Ta'ala. Maitu bun mambu, i-recognize tanu bun su participation program, saguna na mid-take off den mambu su Sultanate of Kabuntalan, headed by Sultan Datu Teng Uku Gumbila, sa kanu free iftar nilan every Friday bun, every Friday. Sia sa Kabuntalan, Kingdom of Kabuntalan, the Royal House of Kabuntalan. Of course, facilitated or initiated by the Jaro Woman Advisory Council, si Bai Gloria Lauban Talib. Su President nu Royal Ladies of Kabuntalan, a mana si Bai Norcia Lauban Pindong. And then, ya bangulu sa kanu nia ba na kaka ku nia si Bai Sabrina Lauban Idza, sa insha Allah na masu very successful. Maitu bun mambu su former municipal councilor tanu si Bai Rahima Sumagka, insha Allah. Entain pan sa mana, sila Bai Mona Lauban Saripada, si Ate Bayo Rais Lauban Saripada, entain pan i manga kaped san, su manga officers nu Royal Ladies of Kabuntalan, na congratulations, ha, sa kanu manga free iftar ru san sa Sultanate of Kabuntalan, particularly na sa Kingdom of Kabuntalan. Continue sa mana kun, insha Allah Ta'ala. And in fact, kanu nipus a nia na san silan sa poblasyon naka-free iftar, ha, masgit. Alhamdulillah, insha Allah Ta'ala. Congratulations and keep it up kanu nia barakat a ulan-ulan nu Ramadan with the Sultanate of Kabuntalan, Sultan Datu Teng Uku Gumbila, enggu su manga cabinet official, sila Kaka Datu Harun Uku Bandila, Datu sa Kabuntalan, sila Datu Jackson Bandila, su Umar Maya sa Kabuntalan, si Datu Lucas sa Kabuntalan, Datu Madatu Pasandalan, si Datu Matua Raja sa Kabuntalan, si Kaka Datu Dawi Sangki, si Kaka Datu Ibrahim Langeban, Datu Saliling sa Kabuntalan, si Kaka Datu Abraham Lauban, sekanin i Datu Umbus sa Kabuntalan. Si Kaka Datu Gogo sa Kabuntalan, mana Lucas ku nia, sekanin i si Kaka Datu Umbus, Datu Umbus Jukulano. Marakel den gaid sa maya i manga atulan nakaprogram tanu san, insha Allah, sa Kabuntalan. Of course, na sukur-sukur tanu kanu Kadnan. Su manga cabinet officials, su daku ren antu malakay, sila Kaka Datu Nasir Haji Ali, su kuan, Umar Maya sa Kabuntalan. Su Amirul tanu na si Datu Jackson Bandila. Na kaped pan san a manga cabinet officials sa manga active, si Kaka Datu Kamad Lauban Haji Latif, o acting Amid sa Inged, enggu su Raja Muda tanu sa Kabuntalan, mana si Kaka Datu Tungku Agar Sanday, very active inia mambu. Aden antu na di ku ren sa maya, manga lusud ku nia manga Jukulano, mana si Kaka Datu Doc Jukulano, sekanin i ikawalu Jukulano tanu sa Kabuntalan, si Kaka Datu Ben Jukulano, Kaka Datu Nuruddin, sekanin i Datu Laksamana sa Kabuntalan, si Kaka Datu Sandatu Jukulano, sekanin i Datu Parkasa sa Kabuntalan. Enggu su ped pan a manga active sa mana, si Kaka Datu Puti, Kaka Datu Puti Muluk, sekanin i Sharif a Datu sa Kabuntalan. Entain pan sa mana i manga di ku ren gaid gagalnem, ampun aku nu bu di ku gaibped i manga silan a nia manga cabinet officials, manga active. Ya importante na masu kuana na sampulna sa punggit maibped i cabinet officials a nia pakadindeg kanu Sultanate of Kabuntalan, Mandanawi Darussalam. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, na madakel i manga papata, aden antu na gadtalu tanu, ganggan tanu sa alaga. Kagina ka maitu na Salam, mapia malulem bakikineg, si Noraida Udasan a bamakikineg kumun mambu sa kanu programa tanu, inshallah. Alhamdulillah, inshallah taala. Sabap santu, alhamdulillah, kanini manga atulan, na inshallah taala, na makaditingkumaya tanu bun manga da tagapeda sia sa kanu Sultanate of Kabuntalan. And of course, su activation mambu bun nu Royal House of Datu sa Dinaig, ya lun pangulu na si Datu Tahir Sinsuat, Datu Omra Sinsuat Jr., si Kaka Datu Tulun Wampa Baragel, si Kaka Datu Abdillah, Kaka Datu Abdillah Balabaran Tulano, Kaka, da ku masagut i tawag nengka antu, su datu tanu sa Tamontaka. Namun sekanin, timpan sa maya, si Kaka Datu Kandidato Benito Pinggiaman, nia sa Datu Udin Sinsuat a nia, sila Datu Tang Mantawil, Datu Ijrapil Jukulano, si Datu Samsudin Ayaw, enggu si Datu To Pinggiaman. Na enggu si Datu Ibrahim Balabaran Gulam, nia ba i manga saguna manga technical working group ni Datu Tahir Sinsuat atawa ka si Datu Omra Sinsuat Jr., na inshallah. Datu, na salam sa lekanu san sa Datu sa Dinaig. Sila Ate Baishen Barager, su manga nasama, si Bai Ellen Hayaw, si Datu Michael Ayaw, saguna na nia nakasambi kani ama nin, si Kaka Datu Madatu Ayaw. Si Datu Manong Ayaw bun, masu sekanin i nakakua sa Datu sa Dulangan. Na salam sa lekanu san, inshallah taala. Langun nu manga sia kanu Royal House of Datu sa Dinaig, inshallah. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, na sabap kanu tilenduan, aden antu na pamagataway tanu, na malu ku sa maya makanggina-gina, ka sabap sa aden antu na nia ba i manga papata, na makapagataw aku sa lekanu, inshallah taala, kanu nia ba a kutika, pangenin tanu kanu Allah na mapia kanu san, mapia ku sia enggu gapia tanu langun, inshallah taala. Si Benjar Abbas, mapia, alhamdulillah. Na sukran, Benjar Abbas, si Sumbay Adam, na salam bun san, Bay, happy Ramadan bun sa leka, inshallah taala. Si Sagira Ibay, bamakikineg bun mambu atawa ka bagilay san sa Matanog, na salam, salam sa lekanu san, inshallah taala. Kagina ka maitu, babu, bapa, kangudan, na magataw aku sa lekanu sa pangenin tanu kanu Allah na masampurna i kapamagayun na manga leader tanu nia, enggu di tanu kalipatanan i agama tanu nia na the beginning and the end. Langun na mamagabugukit a nia biru bangkawat na kena nia permanent kanu yag-yag tanu, ka matay tanu bun langun, nia tanu gatingguman san sa lebeng anan na agama, lu sa kagkuinta kanu kagkukum na agama. Nia nin mana, nia tanu pakasalan sa dunya tanu na su agama, ka nia ba i makaluwakat atawa ka makapagabugadu, enggu maka-save sa lekitanu, na kambagel tanu kanu agama, sia kanu uyag-uyag tanu kanu dunya, inshallah taala. Kanu ingala nu Bangsamoro Shariah Lawyers League of the Philippines Incorporated, enggu kanu ingala nu Coca-Cola Al Rais Ventures Corporation, mana suled ku nia si Sir Abidin Ali, manager, enggu su Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated, mana si Engineer Ambuludtu, administrator, su MOLE Minister tanu, very supportive, mana si Datu Muslimin G. Sema Alhaj, enggu su kaluma nin a mana si Bai Sandra Sinsuat Sema, sukran kanu support kanu manga religious program kanu nia ba station. Si Datu Wawi Sema, Datu, sukran sa kanu every now and then kapamuhadara Islamia kanu programa tanu. Maitu mambu si Datu Rais Sema, sekanin ba i masu ku anan na tilenduan city councilor tanu, enggu si Datu Kagi Sema, sia sa Rosar Heights 7. Sukran kanu manga support nu, inshallah taala. Kagina ka maitu, na nia ba su ali nu atawa ka suled u makapagataw, kanu ingala nu pamilya ku, kanu ingala nu manga tagapeda ku sia, very supportive, mana sila Caroline Abbas, sila DJ Aris Ismail, atawa ka su manga ped pan, sila Annalisa Abbas, gatinggumayan tanu sa ukit pakadabangay kanu nia ba station, sila Noronisa Mamintal Kusain, na sukran, sukran, na si Kuya Pevi, Abdul Pevi Jawaril, sukran bun kanu nia ba a manga atulan, kapedatagapeda tanu sa temporary, Ka kena tanu iberinaw inan na shabu, insha Allah, kanu nia ba i station tanu, DXTC 95.9, Radyo Natin FM, Cotabato City. Nia ba su wali nu, si Roger Pay Mangulamas. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunya nia na pedsagaran tanu, matay tanu bun langun. Sa kapia nu ginawa na malu tanu tatangkad. Di tanu kasiguru su paninindeg ku inged. Mayuma tenggaw silan ku lusud u manga pawas. Sabap ku paninindeg ku dalepas. Kena bu ya malegen su paninindeg ku inged. Di kulagen, di tikan su gatala nu madakel. Ugaid pedsabaran den kabetad u maninindeg. Item a rasa marasay sa Mindanao. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu, sa kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu. Mbalingan tanu bu. Su kapia nu ginawa na malu tanu tatangkad. Di tanu kasiguru su paninindeg ku inged. Mayuma tenggaw silan ku lusud u manga pawas. Sabap ku paninindeg ku dalepas. Kena bu ya malegen su paninindeg ku inged. Di kulagen, di tikan su gatala nu madakel. Ugaid pedsabaran den kabetad u maninindeg. Item a rasa marasay sa Mindanao. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu, ka su kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu. Mbalingan tanu bu. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu, ka su kapia nu ginawa malu tatangkad. Ka su nia ba dunya ku na pedsagadan bu. Mbalingan tanu bu. You know, ganito 'yon, sabihin ko sa inyo. Makinig kayo. Binabati ko po kayo at inaanyayahan na makinig dito lang sa himpilang DXTC 95.9, Radyo Natin FM, Cotabato City. Maraming, maraming salamat po. Sabihin ko sa inyo, di magaga. Radio Network, powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities. Giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. All over the nation, we're here for you. Your friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radyo Natin. Your friendly radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your friendly radio. Your friendly radio. Radyo Natin. Your friendly radio. Bridging the entire archipelago. Radyo Natin. Your friendly radio. Your friendly radio. Radyo Natin. Manila Broadcasting Company. The country's friendly station. Radyo Natin. And the KBP Golden Dove Award for the best FM radio station provincial goes to Radyo Natin Network, Manila Broadcasting Company. Sa ngalan po ng Manila Broadcasting Company, ang aming chairman, Mr. Fred J. Elizalde, ang aming presidente, Mr. Jun Nicdao, taos-pusong pasasalamat ang aming ipinapaabot sa KBP. Salamat po sa papuri, salamat sa karangalan, at salamat sa inspirasyon. Yung award po na ito, inaalay po namin una sa lahat sa ating Panginoon. Pangalawa, sa lahat po ng mga announcers, mga DJs po natin, mga technician, mga radio partners at mga station managers, lalong-lalo na po sa mahigit 12 million listeners po ng ating estasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao at nasa labas din po ng ating bansa. Maraming salamat po. Magugulyang su pusung ku, bugang-gula maginged. Mategat i ginawa ku, bugang-gula nu manusia. Tumedam kanu den langun, mamagisa-isa tanu. Tangulen tanu su banda, itindeg su kawagi. Kanu guni su manga wata a narasay-rasay silan. Kanu guni su lunggo a nakatuga ku lupa. Kanu pangandam sa di tanu makatindeg. Nia bun su mauli a taw a maninindeg ku inged. Aden pan inam tanu kanu panindegan tanu. Kadnan na di madana su ina. Kanu gunit su manga wata a narasay-rasay silan. Kanu gunit su lugu a nakatugak kunu pan. Kanu gunit su manga wata a narasay-rasay silan. Kanu gunit su lugu a nakatugak kunu pan. Kanu gunit su manga wata a narasay-rasay silan. Kanu gunit su lugu a nakatugak kunu pan. su manga gay a barakat, ulan-ulan nu Ramadan. Masla salkitaw amin gungalan sa Muslim a ulipen nu nangaden na Allah. Para bu ku taw a umat u Rasulullah, su kapuasa sa uman Ramadan. Sa ikhlas a ginawa, limpiu dala batalin, kaunutan su kiyatigkel nu Rasulullah. Ramadan a dait pagadakan, sa inggulalan di talipenda. Ka makaisa bu ku salagun a pakauma salkitaw, su Ramadan na ananud sin a katawan. Waktu endu tarawih, sampulna ku tahajud, inipaliugat ku uman isa. Kadzakat, kapanadaka na wajib endu kapianan, kabalasan kanu nangaden na Allah. Ramadan a dait pagadatan, sa inggulalan di talipenda. Ka makaisa bu ku salagun a pakauma salkitaw, su Ramadan na ananud sin a katawan. Para bu ku taw a umat u Rasulullah, su kapuasa sa uman Ramadan. Sa ikhlas a ginawa, limpiu dala batalin, kaunutan su kiyatigkel nu Rasulullah. Ramadan a dait pagadatan, sa inggulalan di talipenda. Ka makaisa bu ku salagun a pakauma salkitaw, su Ramadan na ananud sin a katawan. Su Ramadan na ananud sin a katawan. Lima rukun nu Islam, ikapat su Ramadan, salagun nu Islam, ikasiyaw nu ulan-ulan. Su kapagangapang a limu nu Kadenan, ulan-ulan nu Ramadan, na di tanu talipendan. Kakalimu kanu gay nu Ramadan a masla na labi kanu miskinan. Pinangaden nu Allah endu man kapunasan su langun nu kadusan. Insya Allah Ramadan, puasa tanu den langun, endu tanu pakalindung ku apuy lu sa naraka. Insya Allah Ramadan, magikhlas tanu langun, endu tanu pakalindung. Kadtarawih ikhlas sia kanu pamusungan, edsendit sa kadusan, ampunan kanu Kadnan. Na su kapagangapal a limu nu Kadnan, ulan-ulan nu Ramadan, na di tanu talikudan. Kakalimu kanu gay nu Ramadan a masla na labi kanu miskinan. Pinangaden nu Allah ka endu man kapunasan su langun nu kadusan. Insya Allah Ramadan, puasa tanu den langun. Ka endu tanu pakalindung ku apuy lu sa naraka. Insya Allah Ramadan, magikhlas tanu langun. Ka endu tanu pakalindung, malapas den kanu siksa. Insya Allah, o Ramadan. Insya Allah, o Ramadan. Ramadan. Insya Allah Ramadan, puasa tanu den langun. Ka endu tanu pakalindung ku apuy lu sa naraka. Insya Allah Ramadan.